Kada tantu aña, dia ku mi a introdusí e kandidato Juan David Eroskin, mi a bisa ku kada tantu aña bo ta haña un kandidato, un persona ku ta eskohé pa drenta servisio públiko, miéntras ku su oportunidatnan i su karera den sektor privá ta asina prometedor i ku asina hopi oportunidatnan, pero ta eskohé pa bai sirbi e pueblo, hasi sakrifisio ku famia, pero tambe sakrifisio den un karera i un bida ku ta ofresé tantu oportunidat. I un talento speshal den e par di lunanan ku nos a traha huntu. Mi mester bisa na bestuurskantoor tin poko hende ku ta baha e trapi despues di mi. Praktikamente tur anochi ku mi ta disidí bai kas mi ta pasa bishitá e kolega ku t'ei ainda pa keda duna su trabou. Disiplina pa trabou, un devoshon na sirbi e pais aki ku ta e tipo di devoshon i ta e tipo di liderazgo ku ta pone interes di pais i di pueblo na promé lugá ta e base pa e diferensia ku nos organisashon polítiko ta hasi ku tur nos koleganan ku ta den Konseho di Minister a disidí ku esei ta lokual nan ta entregá i nos amigo, nos kolega Juan David ta representá esei ku hopi honor i hopi dignidat. Pèrdè un kolega asina den Konseho di Minister pasobra pèrdè m'a bis'é kaba nos no ta pèrdè serka pasobra tin demasiado talento, demasiado kapasidat pa sigui sirbi nos pais ta algo sumamente lamentabel den historia di Aruba den momentonan aki. M'a bis'é ku ainda tòg Nos lo tin un conversacion. Mi ta mira cu su punto di bista, despues di diferente yamadanan telefonico tambe, ta uno firme di principio. Sin embargo, e responsabilidadnan pa nos pais ta asina grandi cu mi sa cu Juan David ta sinti nan tambe. P'esey den e siguiente oranan nos lo sigui e conversacion cu nos tabata tin pa mira con hunto nos por sigui sirbi nos pais.